Loh. 39. Ternyata kari riki kadang titiang nak ngiringan watangan men. Sing ngalih, maka luar biasa nih. Terusan jakti-jakti ngajegang adat seni lan budaya di tatkala nyanggra Ida Betara tepuk napak tangan ring Désa Kusan makasami. Tuh, cagar mau balik tuh. Dengan sendiri. Inggih. Niat, ya. Ratu Suryan titiang, Gustin titiang minab sampun uning. Ring Bali ten wénten tambang mas, tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Riantukan kadi sapunika ngiring sareng-sareng ngajegang adat seni lan budaya malarapan nyanggra Ida Betara tedun napak pertiwi. Wih. Luar biasa, nggih. Tunggu kijo, Pak. Terusan jakti-jakti niki, wau orang titiang kangayah ring Kusan, wah, bayuné tuk, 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 batis ngetor, tapi malih wénten wau raos Jero Bendésa. Galilah potensi seni yang ada di Kusan. Tujuané napi? Anggén ngayah di tatkala Ida Betara tedun napak pertiwi to. Kusan, lén, awit tiang kang ranjing riki pebon parfum uli 4 méter. Pasti nak ABG nganggén parfum niki kena bar tiang tepak. Agak keras, guys, Casablanca, sepiting gitu. Ya, nak SD kapur barus kan, boné. Ya, nak di atas 80-an, tios malih parfum, balsem, GPU, dingin-dingin, cara jani to. Gumi mula sugih dini. Ciri-ciri gumi sugih, ibu ini yang gedé mokong-mokong itu. Kari ibu, kari napi, kari bajang, ya? Kari bajang. Kari bajang. Oh, kari ibu, tapi luar biasa. Yén wénten karya sakadi mangkin, paling sibuk napi ibu-ibu. Yén titiang ben jumah ané sibuk, ya PKK sibuk. Uning PKK, PKK, Persatuan Kamen dan Kebaya. Oh. Jadi lo tiang kan curhat niki, tiang lakukan ben bulan karya ulun jani sibuk, Pak. Jam 5 ké buka balé banjar, kéjo lu ke balé banjar ngujang, masikut baju. Sibuk né baju, banyak sengkel karya niki, puih. Pisakan tiang daging rumah, gelur-gelur, Bu. Mémé Ni Luh, Mémé Ni Luh, ben nyanan baju ké nganggo. Lemes bungut né. Masaut kuda tiang, baju ané putih. Ben mani, ben. Pisakan tiang ka umah tiang, Mémé Ni Luh, Mémé Ni Luh, di mana sih baju ké nganggo? Masaut kuda tiang, baju ané putih. Oh, togéng lah baju besik. Lihat putih warnané, togéng nganggo berubah nanti belum nanti. Engkenan tulisnya selem hitung gitu. Tapi tiang ten napi, tiang lah kurenan I Ratu Ida Dané titiang makasareng sami, yén wénten rabi kadi sapunika dukung. Karena wanita paling berat. Napi awin sapunika? Rabin Ida Dané ampun kambil, sampun ruwig-ruwig kabaos ibu. Uning artin ibu. Ibu, I B U, I insan, Bu budi, U utama. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Maka wahai engkau seorang ibu patut dihormati, loh. Jadi, ampunang mau mapayas dengké kan, rabiné, yén tiang cek abang tiang mapayas, tapi malih sekadi mangkin musiknya mau ngajak kejang renteng, wah, biasané jam 5 kurang jam lengeng balik TV kéné, srek. Ada sinetron, terangkanlah, terangkanlah. Tuh kan bebalik. Mangkin karena niki ampun, kebudayaan ampun bermasyarakat niki. Oh, jam 5 mulai ke balé banjar. Kéjo lu, latihan, latihan apa? Gedang renteng. Latihan gedang renteng kurang dia. Beli kita dia. Jumah ngoyong, nyampak. Panusin pianaké, pang kucit ing amah. Wéh. Nah, tiang demen ngepukin kurenan tiang, nyak mapayas, bin cegég, bin, wéh, demen nanti dah dukung tiang, Bu. Nah, mau ja latihan beli ya jumah nyampat, tiang mulai kurenan naik ke balé banjar. Tiang jumah, Bu, sawatara jam 9 puniki, tiang ambil balé TV, kurenan tiang, dinget tiang, Bu, diwang nih. Wah, Bu, apa? Rorare, rorare, ra, rorare, rora, rore. Oh. Oh, cek, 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 muka pintu, sek, duh. Pules. Luh, sing medar. Kiap, bin mani jo medar. Tiang nunas itu madak pang terus latihan gedang renteng, terus ini kan nyudik bedik kan nyakang. Pedas lemah, ya, pun kibet kurang tiang, ya. Apa mesti kuku gitu, udah. Coba asalnya minta mengelah rabi, ané bener-bener nih, Pak, ané ampun lingsir-lingsir kan ampun pengalaman itu. Itu pedas lemah, kuda nanti ampuh bangun, set, buka pintu, ambil lama gamel. Rorare, rorare, ra, rorare, rorare. Né jani tiang kebon laut, tiang buka pintu. Oh, biar kena jalan ngomong gamel. Rorare, rorare, ra, rorare, rorare. Né jani nuang pengorengan laut, tiang mulang lengis. Bin gamel, rorare, rorare, ra, rorare, rorare. Né jani mulang pinang, jreng, jreng, pinang pun. Pusing gedeg seken tuh, Pak, ngangsuk betul, kemudian iri kan tuh. Aja nih, kadén tiang sing demen gitu. Dia mah raja jangkar yang demen, tapi yang cara jani wabu ampun ngejang renteng mangkin coba tes, kenapa raja sari? Pang sing pakaian gini, kene selem-selem. Ayo, Rejang Sari, ada sing bisa ngigel nih. Nah, ting-ting bangunnya ting-ting. Kejengah, kejengit. Oh, tepuk tangan. Hebat, kenapa luar biasa. Aman kabur. Terus, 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 terus. Terus. Tambah banyak sih, terus, ah, terus. Wah. Wah. Eh, tur, tur, tur. Ayo. Ayo. Ngono. Itu Bu Kedék tengo-tengo. Orang ngamar Raja Sari gerado kan. Oh, nu ada zaman udah mau perado nih. Apa mesti geranyep-geranyep, taruh kali bangmong potongannya. Aduh, kuku mesti ngangget. Gelap yang bayi Bang Kedék, Raja Kedék kan, Bu Dian? Oh, yang ini baru demen. Dia suryakan, Bu Dian, gelap, main Bang suryakan. Sing engken. Eh, Bu, Bu. Bu maju, Bu. Cantiknya kelewatan. Coba nih, ini igal nih, ini gambar. Nih, ini tawang tukang suling, ini tawang besi. Ayo ngokol batu potong nih. Bikin lagi, Gus. Yang mau gambar terus ledeknya langsir nih, kengken jeneng perkino ke besu. Orang pelolo nang kene cara pompong sama cekak, masih yang sari masih. Hah? Pelasan. Sing engken, waduh, Bu Bin. Yen yang gede lah, yang anak beda yang main. Tahu, tahu. Tahu, tahu. Yang berpikir hidupnya covid ini, Bu. Subuh telung tiban sing daya luar megalan dia. Mati dah sih. Telung tiban sing daya luar megalan. Tadi premen. Sehingga tengok-tengok ngomong aja. Oh, nah. Tuh, mau saut ya sih mau takon. Yang demen dia nya aktif, sekubung aktif, penonton aktif. Yang demen. Sing engken. Weh, nih khusus luluh nih. Weh, halo sayang, nelpon. Weh, nama kacau nih jegeng nih. Si lu ya mau duit kurang adi cek. Kurang timpal cek ngelongan gitu, Bu. Kurang apa didi nyeleng-nyeleng kan duit. Pasti lo nyangkut, runo-runo kene nih. Dua tuh. Yakin tuh. Pasti. Eh, itu lah begitu. Kita sebagai seniman, yang penari, lagune penabuhan. Eh, lagune penabuh, kita saling dukung lagi. Adi bisa ngelen-ngelenan kene udan ini. Sing mandungan udan. Usus, pada ususnya belum-belum si malu nih. Baru di malu, ayo, ada berdua nih. Mang edengan bobol, weh. Hei, Baris. Baris goblek, Bang. Aduh, madan baris goblok, Pak. Hei, baris. Saka tabuan baris. Oh, gitu, Pak. Nanti halusin dulu, minyak jangan langsung mau belanja ke pekan, kan? Baris, baris. Man bokné ladang kamu balik. Eh? Terus, terus. Kalau payah, terus, terus, terus. Terus, terus. Belum Jang Sari baris sekitar. Engké nangis kali mau payah sini. Incek ya maksud bahaya. Ulang, ulang. Nama sing disuruh Jang Sari jangan enteng. Eh, baris, baris. Baris. Bos, ngomong apa nih? Rejang, rejang renteng, engkén baris. Baris. Eh, diolas, diolas, tangannya baris, baris, kok masih bocor, Pak, ya? Baris, baris, baris. Woi, baris, baris, baris. Aduh. Ayo, ayo. Eh, Bapak. Baru pura-pura ninja di motor. Aduh, baris. Anjung itu burung. Ah. Nih, ini apa, anjing? Ayo, malah gaya ini. Ini lah gaya ini. Oh, baris. Oh, melarian, melarian, ke dalam pun aku naik. Melarian, ampun. Belum rejang renteng, rejang sari, baris jemati. Hitungan lagi ibu kenal, masa kamu wani rejang renteng, rejang sari? Jangan nang ngelestariang seni biar wani, biar lo dadi. Boyo ngelestariang seni, tapi kan sikutan déwéké, sikutan ragané. Woi. Wak wani, baris, topéng. Oh. Ya, iya, rejang Nah, nah, nah. renteng. Ini Bu Perwino ngalih gaé tuh. Magenep saja carane madu nang gedé kan. Oh, ternyata kéweh, Bang. Eh, si betakon. Mama. Oh, manci. Jangan eta baru si betakon. Sing udah nyautin gitu nih. Lah, wéh, cara ngedeng apa baru? Iya, wéh, nih ibu-ibu ini bayar sih. Oh. Ternyata kéweh malih gaé. Alih pis baru aluh. Kurang dia sekat kopet jani ya. Jak dumasan ngalih pipis tekan dua. Adi ya? Dua kurang jangan jani sekat kopet ini, Bu. Ngalih pipis ngalih gaé. Ngalih pipis, ngalih pis. Ngalih pis ya? Dijo jang-jang pipis bakar kamu. Sing duwong di lano jang bakar anu ro. Tuh gelitik adane. Mus, mus, lek atine ketusan nih kalau kene. Woi, Bu. Bujang nama baju kutang nyonyor, nyonyor gini. Bujang nyonyornya. Oke. Badah. Maro sepan-sepan ngayah mai ketusan. Jang kutus bedini. Bujang mesriok. Kok nyemak baju kutang kurang jane ngomong panah. Kok nyemak sing cenikan. Alah. Kan nyonyor. Buka, Pak. Hah? Enggak, enggak. Sing kone. Asik. Baju kutang. Oh iya, lu dini nah. Nah. Kenjang tuh. Nembus bong jajak. Kena ngembus bong, bong murci, bong. Ini maksudnya. Lus batong itu nih, bong, lus. Jika ngerti lah. Ci ngomong ngelah né. Ayo, letakang nasi. Bisa tegas gundul kéné, ayo ci ngeletak. Enak apa? Berjalan ngererot. Minta informasi. Itu, Pak, menggamel, menggamel itu. Bisa menggamel itu lagu mayong, Pak. Berjalan, pemangku. Dulu aja dulu. Hebat. Guru, guru. Tuh, guru dia. Titiang di Duris. Tiang di Duris. Titiang betenang ayah. Tuh, guru. Cang berpikir, Engkén. Aduh, punyan biu mentik di aspal, eh. Tuh, kenana dékor sing ngerti punyan biu cacat sih kita. Hati-hati tuh. Né nak gitu nih, luar biasa. Apa gitu, nah, nonton-nonton, istri-istri, oh. Oh, penampilan. Ané istri-istri tawang ci nonton. Agak rapet tuh tawang ci. Engkén. Itu ciri-ciri istri-istri nak properti. Waduh, artinya tuh. Oh. Mesti properti nih. Pro apa nih properti nih? Artinya bisa menjaga propertinya. Oh. Ya, agak ningkang, guys. Nah, modern ningkang, guys tuh apa? Istri-istri relatif. Relatif, eh? Rela diintip. Ya, agak meningkang keras, tawang ci. Agak keras. Itu nasionalisme. Tawang cang tuh. Apa? Rela disuntik. Sing. Di sana tempat lahir beta. Oh, rela diintip. Tongos pemanahan. Tongos pemanahan kan di Bangkung. Indo ngeblokan. Lah, temen-temen ngeblokin nasi lumpang. Kok ngeblokin, Bang? Ya, bisa nguel di wayangé. Engkén? Doyan cangé nguel, Su. Adi nguel. Nas cangé keblok-keblok. Nah, ngeblokin nasi ini. Oke. Ing gelubung. Adi Déwa Hyangé, apa hubungannya Déwa Hyangé? Kan Déwa Hyangé ngadakan cang. Sing bapan ci, jak mémén ci né. Sing ada hubungan jak Déwa Hyang. Nah, bo dadi Déwa Hyang, bapan cang, jak mémén cang. Bo dadi Déwa Hyang? Oh. Oh. Di lo belengah sinawang foto ada, pergi noli Bangli kéné foto ada wajib. Engkén tuh. Dolar cang lapan aku. Bodong ci panak dolar. Oh. Wih. Tawang ci kéné ceritané. Kéné ceritané. Cang kan ngelam, ngelam ini. Oh. Cang ngelam apa? Ngelam apa? Mémén cang lakaran cang. Oh. Panaké dolar, dolar ya lakaran. Oh, berarti ci panak pusaka. Oh, gitulah. Oh, berarti sing mana? Tetep nu ada hubungan darah, cang jaka dolar, cang dot ngelestariang budaya Bali, bahwa pelawak-pelawak itu sing ada jenengnya cara dolar. Oh. Itu cang uli Bangli masih tiang saking Bangli, Pak. Kayak niki ngerti bondres, alih tiang, Bin. Dia promosiang ibuné nyako lucu, nyako sing. Cang sing berpikir, cang silakan. Tiang mai orangnya mai kedék. Ah. Oh, ke tiang dini harus bapak-bapak dan ibu-ibuné kedék. Yén sing nyak kedék, dan tiang belih. Menyén belih. Bapak-bapak dan ibu-ibuné. Adi ya? Kan jadi kan mai orang mai kedék. Ah. Bocah mai kedék. Ah. Usahakan ibu-ibu jak bapak-bapak dia banyak kedék. Yén sing nyak bapak-bapakné jak ibuné kedék. Ah. Yén belih to sing cang belih. Maksud lagi kedék. Eh, jodoh, jodoh. Mokoh, tuh mokoh. Nyén. Wacane. Pung ketipang ketipung. Ilo jagat mokoh. Bodéné kebo. Sing. Ah. Mula dua mau tanyeran itu. Sing anu, tawang ci to? Nggih. Gedebong majemuk. Gedebong majemuk apa? Moglong be lemu. Oh, moglong. Tuh nyaman tuh bapaknya, ini mokoh tuh. Kén? Tuh ini mokoh selem tuh. Wah, udah kan, Ci. Bukan selem. Bukan selem aja. Gini, gini, gini. Hah? Tuh. Pang kadung biasa itu. Bendingin. Tahu. Ingat, Ci, jangan ingat. Adilo ayu pekapakin nyabangin Bali. Adilo ayu pekapakin nyabangin Bali. Saingan ngawres nombang metajan dengul tunang. Ayo, udah sih. Cik, bang idih pang boh. Oh, carekan nih. Bisa, kan? Anggap kan pican Ida Betara. Eh, tawang aja nih ya. Engkén? Banyak nut gitu. Ada cara gulung, ada kecil-kecil aja. Aduh, kasihan deh lu. Nut. Dah, dah. Suksma. Sira ada lagi. Déwa Ayu. Déwa. Oh, Déwa Ayu, Déwa sira. Déwa Ayu Débi. Baik, Déwa Ayu sira? Débi. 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 Barbie, Débi. Oh, ampun.